Napagluto na dayon sa egg. Dayon, saan man na? Init na. Init na. Oh, mapasok. Ko. Oh, pasok yung kagyod. Oy, nam-nam. Oy, nam-nam, baby, nam-nam. Like nga na, mapuka sa baby. Hoy. Ma, Pikas, isa. ma, Mm. baby, tata. Please, baby, yak. You cry? Kay, baby. Ano cry? Basing gutom na baby. Amis. Neng. Soy. Apoy. Oh, ina bibi apple. Apoy, baby. Tuloy bibi.